Pop! Le Andrew Whitson agus Katrina na Ceáin. Maisithe ag Andrew Whitson agus Leite ag Bríd Ó Gallachar. Behrúir cairde iad. Armo Armadilline, Beaky Bear agus Rua Mac. Bhí Armo agus Beaky beirt sonna sásta fannach sahaile ag ginmh grán rósta gach éon lá. Ach ba ró gur é lán bringlóidí gan agla í Rua, ar bhaile hí dríochta bheith ar gach lá, le go méo lá gan dearmad acu I gcónaí. Tháinig grá lá gan dearmad. Grán rósta. Ar sa Armo agus Beaky. Fan go gleisiimiid. Pop, pop-a-da, pop, pop. Jen dearmad den fop pop-a-da, pop, pop aniu a bheith Rua. Bonnie muid tríal as an bhlasta goma. Seo guma, yumma, blasta, éitrim, agus séidí muid bulagáin mhóra le go gleisi muid pop ar sa Rua. Smuoineh iontach, fan go gleisi muid pop a scart Beaky. Isteach sa bhéal leis an goma bhilis bhealtach. Pop, pop, pop. Bhí siad ag cogaint, munse, agus ag séide leo, púf, púf. An sin, síbú ar thiúil goma Armo. Oops, séide. Alpú siar isteach goma Beaky. Eek, slugha. Ach, bhéadaí goma súhar saltmhar Rua. Agus bhéadaigh sé. Úi, seolta. Suas le Rua. Suas, san air. Wow, sa Rua sa spéir. Bully goma. Tásúla gom nach gleisi mé pop. Uh-oh. Tá sí imithe uainn sa Armo agus Beaky. Mana míon fúdar fin ar gosa bair ar gara stré go Joe. Cad a dhéanaimiid? Hui Armo agus Beaky sa tóir Rua. Damsi siad sprungan agus sláánna le pollachar sa goma. Suas los an air, da bhuc léim an na móra ó dhéanta arda. Zoing, zoing, zoing. Fan go gleisi tú pop a Rua. Whoosh! A baboo, níor tharla aon fop. Whee! Suas lo ní beirde go bórna grán leis an mhór. A níis a Rua, éist go gleisi tú. Whip! A babúna, níor tharla aon fop. Wow, narrabhfuil álainn eitilte. Suas ní beirde le Armo agus Beaky. Suas lo na hailte gur scaoil siad saor an wombóg chealagach. Áir go Rua, tá bombóg an chuma. Hurrá! Fan leis an chealag go gluisi muid. Bzzz! A bhó! Fós hain níor tharla aon fop. Wow! Bheadh an bláthí mín álainn. Ach, níor dhéal Armo agus Beaky. Lean siad lo. Grab siad go bin an tléimhe gur lig siad uhu an creagara Gaeilge1. Seo anis agin é, tá creagara ar an chuma.
Fan leis an chrigeide cragaide, ba intas ar the rua, nor a chluisi tú. Zoom! Och a chón, go fóil hain, níor tharla ein fop. Wow! Fech, an tínin il daite. Is cuma go dé a rinne siad, is cuma cé cho crua is a dibric siad, níor chula an bhirt ein fop. Ach go fiú an sin, níor dhéal armó agus bíci. Lean siad leo. Wow! Hello, a rinne lig an dawan. Hastal siad chosan lonrach na Gaeilge. Ba mhór le harmó agus bíci go méo na comradí le chéile a rís. Mar sin, ghlach siad anall isteach, rún siad na súile, agus léim siad. Rug bíci rua, agus rug armó bhíci, cheol na carde lo le chéile. Luas siad lo, amach as réan hollas na réaltaí. Isteach lo sa dorchadas. Las rua an Lochranberg clogad. Wow! Fech, an solas geall. De mar a dairí sé ní baghoracha, is aulaí a bhéadaí an solas, gur a chas mór an. Wow! Mai an chas. Ní málam san dorchadas seo. Sa rua a gogur. Isteach leat a hallis, go gluisi mé. Pop! Sias leis an trúr nos na gaoithe, sias le chéile. Sias lo go talaf. Plisht! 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 Gutchigi lo marogri, sa rua. Currigi fúdar fi war gussa, lay nach gáilí sib an spree. Damsi siad an blasta go maris. Pop! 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 Sean na tree rogery ruher. Beaky bear, armo armadillion, rua mock. Is féidir lo dríoch de chur an grá lá, le go maiid sé ina lá gan jaramad acu go jo.